Tato buluk ukumé. Ngoluk ukumé ngok Gunoram Pegu, émtak ngok bao kaminém. Odok ngo Arun Pegu, Dilip Pegu, ngo pamno dungai, pamno dudak aradolo ba, ngok bírodé accident ka. Accident dak aradolo bí sikitsa dé moka bukang Bonpaguri bo. Odok ngo pak pamto télé Boginodi Podumoni to pamko dungai, to lopak dupak suné, odok bao bíla addauna kogo ko, 10 bosoriya kogo ko mane ukumdo yupka, yumado mane yubla dudodo, 2ta bojat mane kogo dé pesap molgídak émna, darabla kinsu rogom, ummuk sadu émna tato, tato ummu sadu, odok légapé okkai dogom, ugop dogom, kabék sula mane umuda dorsala umuda ukom. Kumpasudung ngo Paresh Pegu bí. Actually, ngokké video etangkai viral dungai, ukum namko. Actually, ngoluk dolung sé Pama Bekili dolung, Lakhimpur district. Video ngolu bulu kapasula, kobor ko langgela bulu gídung. Actually, Majuli lokké, Selek dolung lokké, Yamang Guru émnamko dung. Lentoka Yamang? Lentoka Yamang émnamko gídung. Bulu live ma podung, actually, katok. Tintu pulang bulu attan bomtak, ambíné donam sunam lalu kuti attan bomtak, buluk phalor pora mo thank you jonaidung, actually, Yamang group kulure, jate lédí langkopé aru aguaila gípo lagi Yamang phalor pora ngo kumpasudung. Odokké ajak segang uliang, batta bil pura. Batta anu supak bulu party sé no, olo appíngké ané kongkola gídung, no kapé mésudan asin doyin mulu poto. Ngo airupé mésuda, aru ngo sémmopé gémandopé, kamandopé, iroyampopé, gílandopé, tuyarpé lagidakké émna, Isor mé kumdu. Appíngé lékom satakam, Mising Yamang. Mising Yamang turyarye. Mising régam. সমস্যা সব সমাধান কৰিবৰ কাৰণে বা সমস্যা সমাধান নাম যি যোগেৰে ngolum সাহায্য এটা প্ৰদান কৰিছে, তাৰ কাৰণে মই বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু লগতে royampopé sémmopé bulukké যদি অসুবিধা হয়, তেতিয়া royampopé aitangkapé sémmo palarpé ভৱিষ্যতে bulu dularpé odok langa.